Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 23 Fevriye. Dan bilten tanto, Lotorite Lasante Piblik pe demann dimoun pour pran plis prekosyon ler zot al dan bann pei aletranze kot i annan lepidemi denge, la ki en trwazyenm kalite denge in ariv Sesel. Lannen pase, Sesel in sorti 36yenm dan 180 pei lo lendeks ki mezir persepsyon koripsyon, menm si pandan sa menm lannen plizyer ka koripsyon ti ganny raporte Sesel. Lorganizasyon drwa imen Amnesty International in dir ki sitiasyon drwa imen atraver lemonn in deteryore lannen pase. Bilten an detay, dimoun i devret pran plis prekosyon ler zot al dan bann pei aletranze kot i annan lepidemi denge. Zot osi bezwen fer sir ki zot toultan kit zot lakour prop pour pa ankouraz moustik pour reste dan zot lanvironnman. Se Lotorite Lasante Piblik ki'n dir sa. Sa lotorite in lans sa lapel la ki i annan en trwazyenm kalite denge ki'n ariv Sesel. Denge i en maladi ki ganny transmet par moustik e i ganny koze par en viris. En dimoun i ganny enfekte ler moustik ki annan viris denge i pik li. I pran 2 a 6 zour pour sa maladi devlope. I annan kat tip viris denge. Lotorite Lasante Piblik in konfirmen ki isi Sesel aktyelman i annan trwa tip. Trwazyenm in konfirmen resaman. Pandan sa 2 an ki nou annan sa lepidemi, nou ti pe rikord bann denge tip 1 ek 2. Me malgre ki lakantite ka in diminye, nou pe remarke ki nou annan en trwazyenm tip denge. Danze ki arive se ki letan ou ganny en melanz tip, savedir si ou ganny denge tip 1, letan ou ganny denge tip 2, ou ganny denge tip 3, i ogmant ou risk pour devlop konplikasyon si ou atrap sa lafyev. Konplikasyon ki ou bezwen veye ek denge, se sennyman. Kapab senny dan vant, senny dan labous, senny dan servel. Letan ou annan bann sennyman ki ou kapab al dan shock, ou kapab mor. Me selman, ou risk pour devlop sa konplikasyon, se si ou'n deza ganny en tip 1, ou'n geri, ou ganny en tip 2, ou geri, la prezan ou pe ganny 3, ou pe ganny 4. Konmsi menm dimoun a diferan letan, i pe ganny afekte avek en diferan tip denge. Avan, ti annan zis de tip denge isi Sesel, e la ki annan en trwazyenm, Dokter Louange pa swete ki son katriyenm i antre dan pei akoz li i pli danzere. Si i ariv en tip 4, i pou parey letan ou annan en tip 3, nou ogmant nou risk si nou ganny sa lepidemi pour nou bann pasyan ki ganny denge ganny devlop konplikasyon. Pour le moman, napa vaksen ki'n prouve i pe marse. I annan vaksen ki zot pe teste dan Thailand, me selman son efikasite i mwens ki 50%. Alor nou pa pe rekomande pour le moman. Nou bezwen esper resers kontinyen e si zanmen i annan vaksen, definitivman, si i affordable, nou bann premye pou al rode. Depi Desanm 2015 ziska la, Lotorite Lasante Piblik in anrezistre 4555 ka denge ki'n konfirmen. Sa lotorite pe ankouraz dimoun pour pran plis prekosyon kot lakour e ler zot pe al aletranze. Nou'n vwar pandan sa bann detrwa lannen, globalman, savedir dan lezot pei, i annan ogmantasyon denge. Dan Lenn, menm bann rezyon kot pa ti abitye annan denge, in ganny denge. Lannen pase nou'n vwar ki ti annan en lepidemi Sri Lanka. Konmela letan nou vwayaz dan bann pei tropik, toultan mazinen pour nou servi repellent e met lenz ki protez nou, ki nou pa ganny pike ek moustik, ki pa letan nou travel India oubyen Sri Lanka oubyen menm Moris, La Réunion, dan larezyon, ki nou anmenn lezot tip denge dan pei. Alor, nou bezwen toultan kontinyen pran prekosyon. Nou bezwen pran labitid pour nou pa ganny pike ek moustik. E sa i annan plizyer fakter. Letan nou se nou, nou bezwen regard nou zalantour e pran bann prekosyon ki nou toultan koz lo la. Menm si lannen pase in annan amelyorasyon dan pozisyon Sesel lo lendeks ki mezir persepsyon koripsyon dan en pei, ti osi pandan sa menm lannen ki plizyer ka koripsyon ti ganny raporte Sesel. Crystal Chetty, Chairman Transparency Initiative Seychelles, en lorganizasyon non-gouvernmantal ki sansibiliz dimoun lo kwa koripsyon, in dir ki sa rezilta Sesel pa enn ki zot pou neseserman aksepte oubyen krwar ki korek. Lendeks ki mezir persepsyon koripsyon dan en pei ti lanse an 1995. Son bi i pour donn en apersi lo nivo koripsyon dan sekter piblik e pour klasifye li lo en nivo enternasyonal. Sa i baze lo bann lenformasyon sorti kot bann diferan lorganizasyon, biznesmenn ek bann eksper dan sak sa bann pei. Lo sa lendeks, bann pei i ganny bann pwen lo en lesel 0 ziska 100, kot 0 i vedir sa pei i tre koronpi, e san sa pei napa koripsyon. Pandan sa dernyen 7 an, Sesel in amelyor son pozisyon lo sa klasman, kot par egzanp, an 2010, i ti 49yenm dan 178 pei, e lannen pase in sorti 36yenm dan 180 pei. Pandan ki'n ganny sa bann amelyorasyon, nou'n osi dekouver kantite ka koripsyon ki'n ganny met deor, kantite keksoz ki'n ganny dir, ki sa bann lorganizasyon ki'n fer sa bann index, zot petet napa sa bann lenformasyon. Mon pa pou dir i annan amelyorasyon, mon krwar pou dir petet, si se en pli bon fason pou pran sa bann lenformasyon, kekfwa nou ti pou tonm en pti pe pli ba. I annan serten dimoun pe dir, pe demande kestyon, kote nou krwar nou pou ale pour 2018, kote nou pou ete pour 2018. Mon pa konnen, mwan, sa lannen nou 36, mon ti a kontan nou kontinyen amelyore, me avek bann keksoz ki pe ganny dekouver, ki pe pase, petet sa 36 i kapab vir latet anba, vin 63 ankor. Pei ki'n sorti premye lo lendeks ki mezir persepsyon koripsyon i New Zealand, swivi par Denmark e Finland. Sesel in sorti 36yenm par devan bann gran pei parey Costa Rica, Lithuania ek Latvia. E konpare avek bann pei dan larezyon, i par devan Maurice ki 54yenm, Comores 148yenm e Madagascar ki 155yenm. Responsab pour ledikasyon ek prevansyon kot Komisyon Kont Koripsyon, Msye Denis Joubert, i dir ki pozisyon Sesel pour lannen 2017 i vreman en gran amelyorasyon, vi ki an 2015 i ti tonm 40yenm dan 168 pei. An 2016, i pa ti paret lo sa lendeks e lannen pase in pran 36yenm dan 180 pei. Msye Joubert in osi fer remarke ki Sesel in sorti dan trwazyenm pozisyon o nivo Lafrik pour vin dezyenm lo sa lendeks. Resers i montre ki pou dir dan bokou pei kot i annan plis koripsyon, se bann pei ki napa freedom of expression. Kot zournalis pa kapab raport lo bann ka, i ganny limite. Me Sesel, avek nouvo klima politik, nou vwar pou dir konmela Sesel, dimoun i annan freedom of expression. E mon krwar sa osi i pe ede ki nou pozisyon in sanze, in amelyore. Transparency Initiative Seychelles ek Komisyon Kont Koripsyon in dir zot swete ki pei i kontinyen amelyor son pozisyon lo lendeks ki mezir persepsyon koripsyon e ankouraz dimoun pour santi zot lib pour raport okenn ka koripsyon. Lasosyasyon bann drayver pick-up e lasosyasyon omnibus i dir ki zot satisfe avek rankont ki zot in fer yer avek reprezantan gouvernman. Sa rankont, ki ti prezide par Minis Finans, Komers e Planifikasyon Ekonomik, ti osi asiste par Minis responsab pour Transpor lo Later, Minis responsab pour Tourizm e bann reprezantan plizyer departman gouvernman, osi byen ki reprezantan le de lasosyasyon. Rankont ti fer kot Liberty House. Sete semenn pase ki bann drayver pick-up ti konmans proteste par anmenn zot pick-up kot baro State House e demande pour vwar Prezidan akoz zot dir ki zot santi ki zot pa pe ganny gete. Apre sa, in annan plizyer rankont e negosyasyon e semenn pase, en lagreman ti sinyen ant gouvernman e lasosyasyon drayver pick-up e osi lasosyasyon omnibus pour ekout zot konsern. Enn bann kondisyon dan sa lagreman, sete ki ler Minis Finans ki pa ti dan pei i retournen, i bezwen annan en rankont ant Minister Finans e son bann partener e reprezantan sa de lasosyasyon pour zot met zot konsern devan. E zisteman, yer in annan en rankont kot Minister Finans ant gouvernman e reprezantan sa de lasosyasyon pour zot kapab met zot bann pwen konsern devan. Selman that issue pour dir sa, some of the subsidies ki ganny donnen, bann lezot dimoun, parey lotel, letan zot pe ganny, e nou vwar pour dir dan lotel osi, pe al dan omnibus, me selman they not with an omnibus license, the hotel, me selman zot pe still carry their own staff, they still taking people on tours unlicensed. Mon pare pour ed zot, donn mwan laprev, swa courtesy cars, oubyen si zot annan sa bann ti bis ki pe compete, les mwan konnen. Lo kote lasosyasyon bann drayver pick-up, zot in osi annan bann konsern ki zot in anmenn dan sa rankont pour ganny konsidere. Nou vwar pour dir more and more, with regards to bann license conditions ki ganny donnen avek, let's say, bann kontrakter, i osi enpakte en license ki bann operater i annan. Fer bann konsiltasyon ase extended pour fer sir pour dir, an fin de kont, letan, si zanmen polisi Ler polisi i sorti, nou pa war pour dir nou ganny, par egzanp, si ou pe koz laspe vertical integration, kot nou pe dir kontrakter pa devret fer sa, pa devret fer sa, pa devret fer sa. Evidaman, ou bezwen anmenn kontrakter on board, vwar, regarde ki kontrakter i annan pour dir lo la. Sete konsiltan sa de lasosyasyon, Madanm Giovanna Neves, ki ti koz lo zot lapar pandan sa rankont. Madanm Neves i dir ki zot en pe satisfe avek sa rankont ki zot in gannyen avek Minister Finans e son bann partner. I annan apepre 10 an, nou pe met preski dir menm keksoz in terms of bann sanzman ki nou ti a voudre pour ed performans sa sekter li menm e sa bann dimoun ki annan plis rannman dan zot biznes. Petet ki zot ekspektasyon? Nou ekspektasyon se ki travay i ganny fer e ki fer en pe pli seryezman avek plis devouman ki avan, ki ava anpes sa bann blokaz ki'n deza arive resaman, kot i annan bann stall ouswa kot nou pa ganny en repons lo bann keksoz ki nou'n diskite, e parey nou pe dir, zis i gather dust on file, me ki sa bann keksoz i ganny aksyonnen dan en prosesis konsiltasyon, ki finalman sa ki neseser i antre dan polisi ki ed sa bann sekter pour li progrese, al delavan. Sete Minis Finans Dokter Peter Larose ki ti prezid sa rankont. Nou kote, konm gouvernman, nou pe fer le maksimonm pour atir lenvestisman sorti deor, pour nou donn travay nou Seselwa, pour nou fer sir ki nou devlope, nou dan en monn tre konpetitiv. Me ler parfwa, parey mon pe dir, mon repet mon lekor ankor, ki nou pran bann aksyon ekstrenm, i pa zoli, i met nou pei an danze. Ler nou met nou pei an danze koumsa, tou Seselwa ki soufer. Zis avan ki zot ti vin dan sa rankont kot Minister Finans, Lasosyasyon bann drayver pick-up ti rankontre reprezantan Sinohydro, sa lakonpannyen ki pe fer travay pour ogmant kapasite danm La Gogue. Koumsa zot konsiltan e ki pe travay avek sa lakonpannyen, Giovanna Neves, i dir ki sa rankont i pa'n enn ki'n abouti dan nanryen. Premyerman, nou kapab dir sa meeting in stall, akoz Sinohydro in demontre pour dir i pa open to the negotiation. Apre, nou annan huge concern konsernan safety on the site li menm li, ki nou met devan. Savedir ki ou pe dir mwan Sinohydro pa pare pour les zot lasosyasyon partisipe? Baze lo zot larepons, i paret mwan i sa. E vi ki nou annan sa stalemate ki nou'n arive ozordi, i annan en meeting ki pou ganny fer ant Sinohydro avek gouvernman. E from there, kekfwa nou ava annan en lot prosesis konsiltasyon. Bann Digwa in eksprim swe ki gouvernman i konsilte zot plis avan pran okenn desizyon oubyen avan adopte nenport polisi konsernan zot zil. Zot in osi demande ki i annan mwens restriksyon pour kapab agrandi biznes dan domenn tourizm lo sa zil. Sa ti en rankont konsiltativ ki'n organize par Departman Tourizm e Lanvironnman pour ganny lopinyon lo lafason ki bann Digwa i a kontan vwar La Digue konman en zil ki pratik ecotourism. Plizyer polisi dan diferan sekter ti ganny aborde pandan, parey lanvironnman, kiltir e leritaz, transpor e litilite parmi lezot. Sa propozisyon ki ti ganny prezante avek bann Digwa pe ensiste ki La Digue konman en destinasyon i reste zil ki pratik ekotourizm, en keksoz ki bann touris konman lokal pe rode pour son labote natirel, son trankilite, son kiltir e konvivyalite. Sa rankont piblik ti asiste par plizyer reprezantan bann letablisman touristik, administrater distrik, manm elekte pour Zil Pros Lasanble Nasyonal, Noline Sofola, e ti dirize par sekreter prensipal pour tourizm, Anne Lafortune, e reprezantan Departman Lanvironnman. Dan son prezantasyon, Madanm Lafortune ti dir ki sa ti en demann Konsey Minis ki ti vwar ki La Digue pe perdi son tradisyon e ti'n ler pour revwar polisi lo La Digue dan tou sekter. I ti dir ki sa ki pli enportan pour La Digue i son lanvironnman e son tourizm, vi ki reste enn bann zil kot bokou viziter i vini sak lannen. Partisipan ti a swete ki nenport polisi ouswa desizyon ki gouvernman i pran konsernan La Digue, zot ganny konsilte. Mon pa kapab dir ek mon neighbor, zot, mon vizyon lo La Gogue, konmsi mon ti a kontan met Vile A. Mon pa oule Vile A, mwan. Ou pa pou dir mwan, mon neighbor pou vin dir mwan ki annan pou fer ek mon Vile A. Vin koz ek nou. Se pourkwa nou, nou'n pran en desizyon La Digue. Nou fek fer en meeting bomaten. Nou pe fer La Digue Business Association. E mon krwar ki gouvernman i devret koz ek nou. Avan ki Prezidan i al koze dan son State of Nation Address pour koz lo La Digue, i pa konnen La Digue. Nou ki konn La Digue. Koz ek nou avan, e nou serye, nou pa pou les sa bann zafer arive ankor. Nou pe protez veuve, byen, byen kontan nou protez veuve. Me nou bezwen get lot keksoz. Madanm Lafortune i dir ki zot in deza konsilte bann reprezantan diferan lorganizasyon, tel ki manm Lasanble Nasyonal, lasante, ledikasyon, lasosyasyon peser, parmi lezot. Sa ti dan en rankont ki ti fer semenn pase lo La Digue menm. Sa vizyon ki pe ganny propoze avek bann Digwa pe tous plizyer sekter, transpor e semen i de parmi. Annan sa bann keksoz tradisyonnel, konmsi bring back sa bann bisiklet, bisiklet, ox cart, bann keksoz ki ti abitye annan toultan, redwir sa bann gro gro transpor, sa bann transpor ki annan, ki servi, ki fer kantite lafimen, fer plito bann transpor hybrid, bann transpor elektronik, get en pe semen, ki kalite semen ki nou pe fer, eski bann semen ki son estetik, ki byen ek La Digue. Madanm Lafortune i dir ki la, apre sa rankont, avek bann lopinyon ki pou monte, zot pou aranz e amann sa propozisyon vizyon ki pou reprezant en vizyon zeneral. Nou fer sir ki sa vizyon i meet sa ki zot pe demande, ki zot anvi zot osi, e pour nou kapab finaliz sa. Toudmenm, propriyeter Chateau Saint Cloud e Mills Complex, Carl Mills, i dir ki vizyon pour La Digue i vin avek plizyer defi, sirtou dan domenn tourizm. I dir ki gouvernman i merit tret zot parey i tret biznes lo Mahé e Praslin. Msye Mills i dir ki gouvernman i met tro bokou restriksyon lo zot zil ki anpes zot agrandi zot biznes. I pe demande ki sa bann restriksyon i ganny tire. 150 square met pour en landrwa, senk lasanm pour en guest house, 150 square met lo montanny ankor an plas. Sa ve dir nou, i fer lavi tre difisil pour nou. Deza, nou kou lavi i pli for ki Mahé ek Praslin, an term konstriksyon, an term kou lavi. So, pour mwan, i tre difisil pour bann businessmen La Digue, an term tourism, pour vreman sirviv. Sa i enn. Dezyenm, nou bann enfrastriktir. Nou por, nou lopital, nou lekol, nou elektrisite, nou delo, tousala in fini saturate. Enn fwa ki sa vizyon pour La Digue i ganny finalize, lotorite pou remet avek gouvernman pour laprouvasyon. Vote dan kad eleksyon parsyel ki pe fer Anse Boileau i konmanse dan bann stasyon spesyal demen. I annan trwa stasyon spesyal, sa i Ile Perseverance, Baie Sainte Anne Praslin e Lakour bann dimoun aze Anse Nodet. Stasyon spesyal Ile Perseverance e Baie Sainte Anne Praslin i ouver demen depi 8 er bomaten ziska midi, e Lakour bann dimoun aze Anse Nodet pou ouver pour 1 erdtan depi 8 er ziska 9 er. Sa bann stasyon i pour bann dimoun ki anrezistre lo lalis Anse Boileau, me ki reste dan sa bann landrwa. An tou, 3314 dimoun i anrezistre lo lalis distrik Anse Boileau e zot ekspekte vote pandan sa 2 zour. Trwa kandida pe konteste sa eleksyon. Msye Ralph Volcere, en zabitan Au Cap, pe debout konman en kandida endepandan. I fer sizyenm fwa ki Msye Volcere i debout konman en kandida dan eleksyon e premye fwa ki i debout dan en eleksyon parsyel. Kont li, i de nouvote lo lasenn politik, sa i Msye Philippe Arissol ki pe debout pour LDS e Msye Louis Loiseau ki sorti dan parti Seychelles Patriotic Movement, SPM. Toulede i de zabitan Anse Boileau. Parti Lepep ki ziska dernyen eleksyon parlmanter an 2016 in toultan ranport eleksyon dan distrik Anse Boileau, pa'n met en kandida pour sa eleksyon. Sa eleksyon parsyel Anse Boileau i trwazyenm ki fer dan Trwazyenm Repiblik. Par leksperyans lepase, mwens dimoun i al vote dan bann eleksyon parsyel ki bann eleksyon normal. Dan premye eleksyon parsyel an 2008, dan distrik Mont Fleuri, mwens ki en tyer oubyen selman 700 dimoun dan plis ki 2600 dimoun ki ti lo lalis voter ti al vote. Dan dezyenm, dan distrik Anse aux Pins an 2012, apepre 1000 dimoun an mwens ti al vote. Sa eleksyon parsyel pe kout pei en sonm 925 000 roupi e Komisyon Eleksyon in lans lapel avek bann zabitan Anse Boileau pour al vote. The Magic Circus of Samoa i lo son trwazyenm tourne isi Sesel. Manm piblik i kapab apresye zot spektak pandan sa bann dernyen zour. Responsab sa circus i dir ki sa enn spektak pe pli byen ganny apresye par manm piblik ki sa de oparavan. Se Se dan sa fason ki sa spektak ti konmanse. Apard ki bann dimoun ki sorti Samoa, sa spektak i ranpli avek performans par bann endividi sorti Zimbabwe, Lenn e lezot. Responsab sa circus, Bruno Loyal, ki sorti Samoa, i dir ki avan i swazir en dimoun pour perform dan son spektak, i al vizit plizyer circus atraver lemonn pour dekouver bann talan. I go to find them. I go look for them. I check out the quality of the act, the personality of the artist, and there's quite a few things that we look at. And then we talk to them. Would you like to come with us on tour? We'll take them to Samoa with us, or we bring them to the Indian Ocean. So, to make the answer very clear, I go to visit other circuses in India or other countries, and we look for performers like that to find the acts that we want. Pandan sa spektak, serten bann manm ti enterakte avek lodyans. Kot la ti annan manm piblik ki ti ganny sans pour partisip dan bann performans. Sa i trwazyenm spektak ki Circus Samoa i fer Sesel, apre sa enn an 2013 e lot an 2016. Bruno i dir ki sa enn spektak pe pli byen ganny apresye par bann manm piblik. The response I've heard back, the feedback, they really like this show. This has been their favorite show of the other two shows that I brought. The other two shows were great shows, I think, too. But this show has something very special about it, and it seems like it's going down really well with the people here. And the turnout's been great, huh? Sa group pe perform isi pour anviron en mwan. Zot in mont zot latant dan ki zot pe fer zot spektak obor ansyen diskotek Flamboyant, Bois de Rose. In konmans fer son bann spektak depi le 15 Fevriye, sis fwa par semenn, eksepte Lendi. I pou donn son dernyen spektak le 18 Mars. Vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.